сты ирон адӕмон сфӕлдыстады алыхуызон жанртӕ. Абон уын радзурдзынӕн адӕмон цардуагон лирикӕйы уӕззау хъыгдзинадыл цы уацмыстӕ арӕзт ӕрцыд, уыдоны тыххӕй. Мӕсыг ӕмӕ бӕх лӕджы хъахъхъӕнынц. Ахӕм ӕмбисонд баззад нӕ фыдӕлтӕй. Уӕдӕ нӕм ацы таурӕгъ дӕр нӕ рагфыдӕлтӕй ӕрцыд. Лӕгты дзуар зӕгъынц, йӕ фырт фӕтӕджы иннӕ чингуыты Уасаны кӕдӕмдӕр дард ранмӕ фидиуӕг арвыста бӕхыл. Лӕппу иу ран суадоны был куы афынӕй, афтӕ йыл кӕм фӕхӕцыд ӕмӕ амард. Бӕхы бон бацис Уасаны мард йе ккой сӕвӕрын ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ бынатыл сӕмбӕлын кӕнын. Лӕгты дзуар бӕхы йӕ фыртӕн ныффӕлдисын кодта, уӕдӕй фӕстӕмӕ баззад бӕх фӕлдисын. Лӕгты дзуары фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕлдисинаг бӕхӕн йӕ бӕрц уа фондзыссӕдз дзыккубыды. Хетӕгкаты Къостайы хуыздӕр бӕхфӕлдисыны ӕгъдау ничима равдыста поэзийы, Тугъанты Махарбег та нывӕй. Мах хуызӕн мардмӕ нӕ цӕуынц ӕндӕр рӕтты, фезмӕлӕн нал уыди абон нӕ уӕлмӕрдты, стырӕй, чысылӕй. Уыйбӕрц ӕрцӕугӕ нӕма федтон иу ранмӕ, уыйбӕрц ӕркӕсгӕ нӕма федтон иу зианмӕ, хохӕй, быдырӕй. Нӕлгоймаг-иу куы амарди, уӕд ын-иу ӕрбакодтой уӕлмӕрдмӕ ӕппӕты хуыздӕр байраг бӕхы ӕд саргъ, саргъмӕ топп ӕд ехс баст, урс къухмӕрзӕн йе фцӕгыл, афтӕмӕй. Мӕрддзыгой лӕгтӕ-иу слӕууыдысты рахизырдыгӕй, устытӕ та галиуӕрдыгӕй, хӕстӕджытӕ мардмӕ хӕстӕгдӕр. Бӕхы-иу ӕрлӕууын кодтой мардӕн йӕ къӕхтырдыгӕй, галиуырдыгӕй. Рухсаг у, рухсаг, цӕуыс нӕххӕст лӕгӕй. Арӕзт ӕппӕтӕй, фӕцух дӕ ӕрмӕст бӕхӕй, хорз бӕх нӕ арынц. Терк Турчы рӕгъаумӕ абон фӕцыдысты, зӕххӕн йӕ кӕрӕтты дардыл ӕрзылдысты, алы ран сгарынц. Нӕй дзы дӕ аккаг бӕх. Уӕлӕ уӕларв зӕххы иу бур айнӕджы бын хизынц ӕртӕ бӕхы. Табу йӕхицӕн Уастырджи ӕртӕ сыгъзӕрин ӕфсургъы. Ардыккаг ласай йӕ зӕвӕтӕй риуыгъы. Фалладжы ласай стонг бирӕгъау дӕм лӕбурдзӕн йӕ дӕндагӕй. Астӕуккаг ӕфсургъ лидзӕг у фӕндагӕй, хорӕй йӕ расай. Арвы куырдалӕгонмӕ-иу ӕй схӕццӕ кӕ. Болатӕндонӕй дын скӕндзӕн йӕ цӕфхӕдтӕ, болат зӕгӕлтӕ фидар йӕ сӕфджыты стӕгмӕ куы ныссадза, нагъӕй ӕфтаугӕ хӕрхидон куы сараза, гъеуӕд цӕттӕ дӕ. Де фсургъыл дын дон ӕфтаудзӕн мӕйы фырт, стӕй йыл сыгъзӕрин саргъ ӕвӕрдзӕн хуры фырт, ехс дӕр дын ратдзӕн. Иуӕй-иу историон, археологон ӕрмӕджыты бакӕсӕн ис скифты тыххӕй ахӕм зианӕфснайӕн ӕгъдау. Нӕлгоймагӕн-иу йӕ бӕх бавӕрдтой йемӕ, йӕ фарсмӕ. Уӕлӕуыл ӕй куыд хъуыди, йе цӕг дунейы дӕр ӕй афтӕ хъӕудзӕн, зӕгъгӕ. Бӕхфӕлдисӕг-иу марды уӕлхъус слӕууыд, йӕ галиу къухы бӕхы идон, йӕ рахиз къухы та бӕгӕныйы къус. Арӕх-иу марды кадӕн уагътой дугъ, ӕмӕ-иу лӕппутӕй чи рамбылдта, уыцы лӕппу-иу фӕлдыст бӕхы марды алыварс ӕртӕ хатты ӕрзилын кодта. Идӕдз усӕн-иу ралыг кодтой йӕ дзыккуйы быд ӕмӕ йын ӕй ӕвӕрдтой чырыны. Ай та дын ехс уыдзӕн дӕ бӕхӕн, загъта-иу зӕронд лӕг марды уӕлхъус. Бӕх-иу ныффӕлдыста ӕмӕ йын-иу йӕ рахиз хъус кӕрон саджиллыг фӕкодта. Нудӕсӕм ӕнусы фыццаг ӕмбисы онг та бӕхы хъус-иу бынтондӕр алыг кодтой ӕмӕ йӕ ӕвӕрдтой марды ингӕны. Мады хъӕбысау дын адджын уӕд ацы зӕхх, Уды хӕларӕй фӕлдыст дын уӕд ацы бӕх. Фӕлдыст бӕхӕн нӕ уыдис нӕ ауӕйгӕнӕн, нӕ балӕваргӕнӕн, нӕ йыл уыд кусӕн дӕр, ӕрмӕст дзы пайда кодтой куыд саргъы бӕхӕй, афтӕ. Зындгонд фыссӕг ӕмӕ фольклорист Хъайтаты Сергей фыссы: Уыдис ма ахӕм ӕгъдау ирон адӕммӕ, ингӕныл-иу ӕрӕвӕрдтой къӕй. Ууыл нӕлгоймӕгтӕй алчидӕр йӕ бӕрцӕй топпыхос калдта, стӕй-иу ыл сӕрӕн дӕр баппӕрста судзгӕ зных ӕмӕ-иу топпыхос сгуыпп кодта. Уыцы ӕгъдау хуыдтой зианы зынджы хай ӕмӕ йӕ кодтой алкӕмӕн дӕр. Раджы-иу арв искӕй куы ӕрцавта, уӕд ӕрвдзӕф адӕймагыл кӕугӕ нӕ кодтой, не мбӕлд. Кӕрӕдзийы фӕстӕ ӕрлӕугӕйӕ кувгӕ ӕмӕ заргӕ йӕ алыварс зылдысты. Уациллайӕ куырдтой хатыр, фарстой йӕ, цӕуыл нӕм фӕхъыг дӕ? Кувдзыстӕм дӕм, нывондтӕ дын кӕндзыстӕм, ӕрмӕст нӕ дӕ азарӕй бахиз. Уыцы ӕгъдау хуындис цоппай. Уӕй, цоппай, уӕ алай, уӕй, цоппай, уӕ алай, бӕстӕ хорзы цоппай, уӕй, цоппай, уӕ алай, уӕй, цоппай, уӕ алай, уӕй, хорз зӕды цоппай. Радзырдта йӕ Цӕгӕраты Ахмӕт Бреджы фырт 105 аздзыд 1932 аз. Ацы кафты тыххӕй фынддӕсӕм ӕнусы фыццаг хатт ныффыста гуырдзиаг географ Вахушти. Баст у нӕ рагфыдӕлты царды уавӕртимӕ. Адӕймаджы бон ницы уыд ӕрдзӕбуалгъдзинӕдты ныхмӕ, тымыгътӕ, зӕйтӕ, ӕрвнӕрын, ӕрвӕрттывд, ӕмӕ-иу Хуыцауӕй куырдта, цӕмӕй сӕ бахъахъхъӕна. Арв-иу кӕй ӕрцавта, уый хуыдтой амондджын зианыл, йӕ алыварс-иу ын скодтой тымбыл хахх. Ӕнӕхъӕн хъӕубӕстӕ-иу балӕууыдысты уыцы ран фӕндыртимӕ, хъисын фӕндыр кӕнӕ дыууадӕстӕнон фӕндыр. Ӕмӕ-иу райдыдтой ӕрвдзӕф адӕймаджы алыварс кафын, зарын. Тыхджын къӕвда уа, уӕддӕр нӕ уагътой сӕ кафын ӕмӕ зарын. Къӕвдайы фӕстӕ-иу хур ракасти, уӕд-иу цингӕнгӕйӕ раздӕхтысты адӕм сӕ хӕдзӕрттӕм. Цоппай, цоппай, ӕрвдзарвды цоппай, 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 бӕркады цоппай, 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 Хуыцауы тыххӕй, Цоппай, цоппай, дзуары тыххӕй. Циксийы архив фольклор. Зӕххыл ӕнусон цард нӕй, фӕлӕ сымах та нӕ зынаргъ аивадуарзджытӕ бирӕ сты уӕ бинонтимӕ ӕнӕнизӕй ӕмӕ зӕрдӕрухсӕй фӕцӕрут.